Okay. Decision game 3. Ang muna ko gani, maunay ma-champion sa atong bakbakan din sa NIM 3. Baha, Liburon, Karkar City. Service Nunil. O team dumalog. Nunil again. Janlip. Allah! Sud. 1-0. Once again, atong pasalamatan atong sponsor ha. Nga sila si Ma'am Charlotte o si Sir Charlie Onabia. Mao na ato ang major sponsor ning atong double bakbakan. Janlip on the attack sa Kagulapo. Punan. Gi. Tora. Ay, dapat yun. Bang! Huwag yung Kagulapo. Bang! Nunil Magda. Bang! Gilugis. Di 60 na Bunal. Ay, pukot si Luis. Diyos. O atong promoter, mao si Jean Nabua Sabala. Organize sila to si John Ryan Sabala, Jupit Sabala, Albert Alisnao, Gabriel Bailoon. O sa atong chapel, President Julius Villaskina. 2-0 na. Bola sa Team Cebu City. 2-0. 1-2 sabihin. Service San Carl. Lakuha, yay! Nunil, ayay! Bang! Dimukbang ni Nunil! Isagutan putus! Sahon na biyapon! Ayay! Woo! Sinagil matabang. 2 iguales. Service San Carl. Ayay, Tuara, Nunil. Wait. 3-2. Milabaw ang Team Cebu City. Usak puntos. O, kini para 4. Bibi Orle. Out ball ang tira. May abroad ang pulang Bibi Orle. 4-2 na. Nunil, ayay, pukot. 5-2. 5-2. 3 puntos sa Grabangan. Service Jan Carl. Ayay! Jan Carl, binubak, pukot. Kumbati. Hanggang sa huling hininga. Singgala. Bula. Matira matibay. Score 2-5. Servisyo Bibi Orle. Uwe 3-5. na. Gini para 4. Servisyo Bibi Orle. Ayay! Naka-timing Nunil. Agay out ang tira. Atong mga liners ha, Gausina atong linya ha. Aron dili maglalis. Ayay, kuha. Ayay, Nunil, may pusing. Kalamay. Lami at tiraha. Oy! Wow! Ka-beautiful atong tirahan, Nunil. Wapuhang Nunil ato eh. Ayay! Janlip. Buyok! Gen! Bang! Out muna sa Bibi Orle. Kuwang sa likit ang tira Bibi Orle. Atong skora. 3-5. Pabol sa Team Cebu City. Service Kulapo is the best. Jadkal, bundat. Ayay! Change score.
kung gigutom mo ha, sa inyong biyahe diya sa SRP. Kung mo biyahe mo diya sa SRP, hapit mo diya sa Kanana ni Maria diya sa Kansuhong, Talisay City. Lamig kayo lang humba diya. Mga crispy pata. Ilan? Duk-duk, dak-dak. Jalip. Jankal. City. Tris. City Tris ha. Service yung Gulapo. Ayay. Luis. Tubibione. Ayay. Luis again. Two-shot combination. Super Mario. Gulapo. Uy, na si Lah. Kuko. Ayay! Wa kadagas Jankal. Hay pulang ligid ni Jankal. Sa girit. Slide. Kabago na eh. City 3 sa to sura. Bula sa team Dumanog. Servisyon Nunel. The pride of Dumanog. Allah, one shot, one kill. Knockout dito. Igos Lirang Ruiz. Tris City. Dong, bola. Servisyo Jankal. Te, suga te. Suga. Flash pa, flash. Ang kaning cellphone. Suga. Suga sa cellphone. Suwaw. Flash ba, flash. Yan, cellphone. Tana ba, suga sa cellphone. Paliw patay. Ay suwawan ang players. Dong. Makita na diri sa Dumanog. Out ball. 8-3. Last four na. Last four. Ang team Cebu City. Servisyo Jankal. On the way. Hala! Santo. Point. Norby. Tris. Norby Tris ha. Servisyo. Lonil Sagang. Mundakan. Napag yun. Wala po. Wala po. Yay! Uwis bang! Grabe yan. Gitagod-tagod naman eh. Out ball. Bola dong. Bola sa team Dumanog. Score na to ha. Noibi 3 sa 6-point lead in favor of team Cebu City. Servisyo. Aplas mayo. La. Gilawgan mais bibirli. Pakaon may Kulapo. La. Kaniya. Lupad-lupad na tila na Kulapo. Sangogis panganod niron. Allah. Uminit. Wadak. Tiad na Kulapo nini. La. Kaniya. Bibirli. Kulapo, let it fly. Bibirli, pasadas. Ayay! Sumabit. Side out. Tris Noibi ha. Tris Noibi. Servisyo. Black Mamba Ruiz. Agay! Ay, naku. Baby Orly, kuha pa. Kulapo. Budjak. Dapag yun. Grabe. Gimasakyan na gini. Out ball. Gis. Tris. Last two. Servisyo Luis. Ay. Onsi. Tris. Last ball. Last ball. Para daw. Hinanglan, madipinsa ni. Sa team Dumanog. Nunil. Lapo. Out ball. Buhit pa. Buhit pa team Dumanog. Tris Onsi ha.
Hoy, dagan pa na disgrasya aming skora. Oo. Namagay 1-11. Naog pa, kini pa ka. 3-11. Kini para 4. Topo dyan ni Sound, di Jagal. Nakatupos nunil. Ayay! Utol, guguloy ako lapoy. Okay, bola sa Cebu City. Wala po. Idol ni Juan. Para daog. Servisyo ko lang po. Agay. Aray ko. My goodness. La! Inside. Decision sa atong liner. Inside. Kasaya ka, Park. La! Kuyaw, maura to'y maingnan. Yan, tara! Kapabul jalit! Ay! Pangus-pangus, dyan ka, loy! Huwag yan po, loy! Grabe lauman na to, eh! Side out! Wala sa Team Cebu City! Ini tagsay bukal ani. Service ng Carl. Ayay, wala kuha. Daog na. Congrats kula po Jan Carl Ruiz. Sila atong champion diri. Atong bakbakan minibit. Okay. Magabi niyo tanan. Daghang salamat.